السلام عليكم، مرحبا بكم في هاد la nouvelle vidéo destinée essentiellement pour les étudiants اللي راهم en quatrième année médecine, dans laquelle je vais donner des conseils essentiellement pour le module d'hématologie, pour le module d'hémato et كيما موالف cours par cours. في ال début بغيت نقول لكم بلي هذا c'est le programme، على بالي بلي ماشي ال programme تاعكم parce que ال programme تاعكم ما صبتهش، je pense حطوا غير تاع les TD, c'est ça. هذا programme قديم mais normalement c'est le même enchaînement تاع les cours، ما تبدلش ال programme, c'est le même, c'est bon, parce que هنا راهي 2018 2019, c'est le même principe, c'est les mêmes profs d'ailleurs, et cetera. صح. Bon, الاولى عندكم اللي تعرفوا حاجه بالنسبه l'hématologie، هي c'est une spécialité اللي ما فيهاش غير la clinique، فيها beaucoup de biologie اللي يسقسوا عليها بزاف. زعما يكون عندكم هكا، زعما الا تكثروا من، ماشي من les sources، لا، الا تكثروا من les QCM. الا شوف l'hémato، الا تحلوا les QCM parce que c'est important تعرفوا علاش. صح. المهم الاولى عندكم pour le cours de généralités en hématologie، هذا c'est un cours qui هذا introduction لل module، généralement jamais طاح كاع ما يسقسوش عليه، وجاي طويل، جاي طويل بزاف و jamais يسقسوا عليه. تقدروا ديروا لها غير lecture، غير هكا lecture comme rappel et cetera, globules rouges, les PNL, les PNE, c'est quoi, فاش impliqués et cetera, le nombre des globules rouges, comme rappel c'est quoi ال VGM, c'est quoi CCMH. كملاحظه يا جماعه، هادو اللي تتعلموا تحسبوهم، غادي من بعد ان شاء الله نهضر على ال TD، نشوفوا نزيد نديطايكم غايه. Mais bon, ال VGM, CCMH هادو تعرفوا تحفظوهم باش تجيكم سهله l'interprétation تاع anémie hypochrome et cetera, hypochrome ولا anémie normocytaire et cetera، باش تعرفوا les étiologies. صح. Ensuite عندكم هادو les deux cours, anémie arégénérative و anémie régénérative. Bon, هادو les cours صح باينين les plus importants. صح، l'anémie هي الصح في l'hémato. صح، هنا tout dépend des profs. انا je sais pas le prof qui va vous assurer le module, qui va vous assurer, pardon, le cours. Mais bon, في l'hémato كاين حاجه غبنتنا personnellement وغبنت الاخر, et c'est que des fois كاين واحد les profs اللي supports تاعهم عيانين وناقصين, des fois même entre les sections و les profs يتبدلوا, ce qui fait que قادر section فيها prof تاعهم cours شباب support مطرطق alors que وحدين cours عيان. صح، و donc tout dépend des supports، ثاني يلعبوا دور كبير في l'hémato. صح، donc هنا pour le cours anémie arégénérative et régénérative، انا je vous conseille باش تشوفوا الفيديو تاع ابراهيمي، غادي نهضر عليهم من بعد. ابراهيمي راه داير حطهم غير واقيلا هنا في la période de confinement على les anémies، هذا بال détail كاع شا تسحقوا باش les QCM ما يجوكمش واعرين. هذا هو ال problème في l'hémato, c'est que ال QCM قادر تلقوا حاجه كاع ما قريتوهاش تبانيكو، لا، parce que العفسه ماشي affaire تاع support تاع ال prof ناقص، ولا ال prof اللي كان يقري العام اللي فات دار ديك الحيه وهذا ال prof تاع هذا العام ما دارهاش وهي رايحه. C'est pour ça يليق تحلوا les QCM، يليق تحلوا les QCM في l'hémato. تكونوا من بعد نزيد نقول لكم les sources exactement. L'essentiel pour les cours anémie régénérative arégénérative، يليق تشوفوا الفيديو تاع ابراهيم، راه يهضر على كاع même les vitamines, par exemple vitamine, anémie mégaloblastique et cetera, par carence en vitamine B9, par carence en vitamine B12, les signes cliniques et cetera, les réflexes اللي يكونوا modifiés كي نديرو traitement et cetera. Donc غايه باش les cours تاع ابراهيمي sont complets, les vidéos, même s'il le faut شوفوا الفيديو وكتبوا هكا باش يكون عندكم cours complet، باش اي question طيح على l'anémie تجاوبوها، même les EMD قبل. Ensuite عندكم cours تاع groupe sanguin. هنا هذه cours تاع groupe sanguin، هنا je vous conseille ثاني باش تشوفوا الفيديو تاع ابراهيمي. Bon, بالنسبه les vidéos تاع ابراهيمي ما تشوفوهمش كاع، صح، باش نهضر عليهم ما تشوفوهمش كاع، parce que علاه؟ كاين وحدين trop trop spécialisés والوقت ما عندكمش، باقي لكم 2 semaines. Par exemple هذوك تاع métabolisme تاع le fer ولا لا، c'est pas la peine. شوفوا غير اللي تسحقوهم كيما قلت لكم تاع انيمي. هادو تاع groupe sanguin ما كاش cours، mais كاين les QCM, c'est hyper important، وكاين هكا des petits rappels تاع ابراهيمي، ماشي طوال، ماشي تاع 3 سوايع ولا 4 اللي شدوا، لا، عندكم ça dépend كيما هذيك تاع les QCM et cetera, 5 minutes, des fois 7 minutes comme rappel. Par exemple groupe sanguin شابين، الا ما فهمتوش من تاع ال prof شوفوا تاع ابراهيمي، يهضر على هذوك c'est quoi le système ABO, ال rhésus، وين transfusion كيفاش نديرو le DAPHI, lequel، هذوك même زعما صوالح vraiment des généralités, c'est quoi le donneur dangereux، زعما vraiment باش تربحوا الوقت اللي تشوفوهم. صح، تاع ال ABO، تاع ال rhésus، و même هذوك les petits QCM. D'ailleurs غادي من بعد ان شاء الله نحط لكم، راه كاين واحد ال fichier فيه كاع les QCM تاع ابراهيمي، des fois يطيح منهم، صح، les classifications et tout، من بعد نحطها لكم في ال groupe تاع ابراهيمي مجموعين في dossier. صح. Ensuite عندكم ال cours تاع indication de la transfusion, accident de transfusion. هادو je vous conseille تربحوا بهم الوقت، déjà باقي لكم غير 2 semaines. تبعتوا مع ال prof، قروا غير من ال cours تاع ال prof، بزاف عليكم. شوفوا les accidents de transfusion اللي باينين، voilà, les accidents اللي يكونوا بكري، اللي يكونوا tardifs et cetera, problème pulmonaire اش دير ما ديرش، les indications de la transfusion، شحال la valeur تاع l'hémoglobine، وين ترانسفيزو وين ما ترانسفيزوش، drépanocytose, thalassémie et cetera. Donc هادو زوج. غير تاع ال prof بزاف عليكم، ربحوا بهم الوقت، صح، essayez تخفوا، صح، parce que باقي لكم غير 2 semaines. Ensuite عندكم physiologie de l'hémostase. هنا لا قديتو هنا، bon، تاع ابراهيمي vraiment beaucoup beaucoup de détails، صح. انا je vous conseille غير تاع ال prof بزاف عليكم. لا تقدو تشوفوا هكا des vidéos ولا خفاف، بصح ماشي تاع ابراهيمي، ماشي تاع ابراهيمي جايين chargés بزاف، صح. لا تقدو تشوفوهم ولا لا تقدو تضربوا هكا طلع على les supports، par exemple تاع Alger ولا تاع كونستانتين ولا اللي راهم في ONCI Éducation، صح، باش لا جاكم support زعما ماشي مفهوم ولا. Mais sinon لا ال prof مليح وال support تاعهم بالكم complet، قرو به، ça y est. L'essentiel تقدروا تجاوبوا في les questions parce que c'est un cours important هاد la physiologie de l'hémostase، صح. Ensuite عندكم les pathologies de l'hémostase primaire, les pathologies de la coagulation، ثاني غير تاع ال prof بزاف عليكم، surtout لا كان prof مليح و support plus ou moins complet، صح. هادوك les maladies باينين: temps de saignement, TCA, TQ, et cetera. و les pathologies de la coagulation باينين كيما l'hémophilie. Généralement يسقسوا est-ce que c'est une maladie qui est récessive liée à X ولا هذوك les maladies, la maladie de Johne Bernard Soulier, la thrombasthénie de Prinzmental, je sais pas لا درتوهم ولا. L'essentiel زعما غير تاع prof بزاف عليكم، ربحوا بهم الوقت، ce n'est pas la peine تروحوا تتعمقوا بزاف في les sources، صح. Ensuite عندكم هادو les cours تاع onco، عندكم le syndrome myéloprolifératif, lymphoprolifératif. ثاني انا هادو je vous conseille زعما تاسيستو، même c'est vrai زعما مع التالي ما غاديش يقدكم الوقت، بصح لا تقدو تاسيستو، لا بغا تاسيستو غير واحد معليش. Parce que علاه؟ Parce que هاد les syndromes myéloprolifératifs عندكم la LLC, la LMC, la leucémie myéloïde chronique, la leucémie aiguë, le myélome multiple, la leucémie lymphoïde, parce que يبداو يتخلطوا لكم وتلقوا رواحكم perturbés ومودرين. Je vous conseille باش تاسيستو، باش تقبضوا رواحكم، باش تقولوا بلي voilà, par exemple la LMC, leucémie myéloïde, c'est une prolifération تاع un clone, par exemple تاع هذاك ال clone باين من les lymphocytes وروح وحدين، لا c'est les granulocytes، باش تقدروا ديروا la différence وين تنقولوا aigu وين تنقولوا chronique. ايوا ما كاش باش في ال QCM ما يخلطوكمش، parce que des fois يعطوكم حاجه يقول لكم voilà leucémie myéloïde تولي lymphoïde ولا منا وصوالح كاع ما كاينينش، parce que c'est deux clones différents. Je vous conseille باش تاسيستوهم ولا تقدوا تقروهم دركا، بصح زعما ما تقدوش، تقدروا تونتيسيبو بصح غادي تغبنوا رواحكم. De préférence تبعوا مع les profs، صح. Voilà، هادوك je vous conseille باش تاسيستوهم، باش تقدروا ديروا la part des choses، وباش même ما قريتوهمش la veille ما قدكمش الوقت باش تعاودوهم، parce que على بالي كاين ثاني TD, au moins تكونوا حضرتوا وعرفتوا ال prof على واش بازا، au moins كاش critère, par exemple هذيك le score de Matutes, et cetera. Des fois ال prof يبينها، يقول لك voilà هذا il est important حنا نستعملوه، ولا par exemple يقول لك voilà هاد la cellule كيما في le lymphome، يقول لك la cellule de Reed-Sternberg, voilà منا la cytométrie de flux, voilà le phénotype تاعها, et cetera. ايوا surtout تاع ابراهيمي، parce que ابراهيمي simplifie le cours au maximum، تقدو غير من الفيديو تاعها تقروها. Par exemple lymphome هادي je vous conseille lymphome، شوفوا من دركا الفيديو باش تقروه، parce que غادي probablement, je sais pas، غادي ديروا التالي، mais حنا في ال programme درنا مع التالي. شوفوا تاع ابراهيمي parce que vraiment vraiment في 4 pages, résumé في 4 pages باين clair، وتقدو كاع تجاوبوا كيما classification d'Ann Arbor, et cetera. La même chose pour les leucémies، صح، leucémie كيما قلت لكم aiguë ou l'aplasie médullaire, la même chose، صح، c'est كي la moelle تكون aplasique, et cetera. هادو اللي تقدروا تاسيستوهم, et cetera، ولا تونتيسيبوهم de préférence زعما باش من بعد ما تخلطوش وباش تعرفوا ال prof على واش بازا. Ensuite عندكم en ce qui concerne les TD هنايا. Bon، هي بالنسبه l'examen de TD، كي تقروا les cours غايه وتفهموا مليح، من هاري شغل راكم تقروا les TD صار كيما ال module de gastro et tout. زعما ما تبانيكوش زعما على ال TD ولا تسريسو ولا تحسبوه باللي حاجه كاع خاطي ولا. C'est غير كيما ال cours، تقرا ال cours غايه تجاوب. Des fois غير هما qui se répètent, c'est la même chose، صح. Par exemple عندكم TD تاع انيمي، لو كان تقروا ال cours تاع انيمي غايه، ça y est تقدروا تجاوبوا. Même c'est كيما هنايا par exemple conduite à tenir devant anémie régénérative ou anémie arégénérative. هنايا par exemple هنا كي تدخلوا ال cours غايه، ça y est تجيكم سهله، تولوا تعرفوا, et cetera. L'interprétation كيما قلت لكم هذوك اللي c'est important جماعه، VGM, CCM، على بالي بلي الاولى يجوكم ثقال وتنسوهم، وعلى بالي هذو الحسابات تنسوا القوانين بالخف، تقول القوانين تنسوا زعما، je sais، بصح essayez تعاودوهم دائما، تعاودوهم تعاودوهم شحال من خطره مش باش تقدروا تميموريزو غايه وباينين: inférieur à 80, entre 80 et 100, normocytaire, normochrome, et cetera. هادو اللي تكونوا قابضينهم، هادو هما la base، parce que قادرين يعطوكم des cas cliniques في QCM. La même chose pour l'interprétation de l'hémogramme, c'est une révision, voilà, c'est quoi monocyte, et cetera. هادوك les monocytes, voilà, chez l'enfant, les particularités chez l'enfant, voilà, عندها منا lymphocytes طالعين parce que. يدير des viroses et cetera. صح, accident de transfusion غير كيما ال cours. صح, حرزوا روحكم من هذوك تاع l'incompatibilité fœto-maternelle et cetera. زعما تعرفوا les particularités بلي voilà, في la première grossesse et cetera, في la deuxième grossesse عندك des IgG, voilà وين تنديروا l'anti-D, le principe تاعه, la recherche des agglutinines irrégulières et cetera, test de Coombs direct, indirect. هادو كاع على بالي قلت لكم شوفوا les vidéos تاع ابراهيمي باش تربحوا beaucoup, تربحوا un temps fou, parce que هكا يجوكم ساهلين. صح, من بعد ensuite عندكم interprétation تاع un syndrome hémorragique كيما ال cours اللي درتو تاع les anomalies de l'hémostase. Voilà, l'hémophilie ماذا بكم تقبضوها غايه, c'est quoi la transmission تاعها, parce que des fois يسقسوا على la génétique تاعها. Ensuite عندكم هاد les 3 TD هادو تقدو هادو كيما شفتوهم في ال sémiologie, la sémiologie تاع la splénomégalie, la sémiologie تاع l'adénopathie par exemple, شدير devant une adénopathie et cetera. هادو اسيستوهم اي ولا كان support طويل ولا. انا personnellement même pas ما قريتهمش زعما la veille, غير lecture هكا خفيفه. عرفوا واش ديروا devant splénomégalie, les territoires de drainage, de préférence تكونوا حالين déjà des QCM قدم تاع TD راهم كاينين باش تعرفوا le genre de question اللي يجي. ولا même chose devant une hyperleucocytose, éliminer les étiologies, est-ce que c'est un cancer, est-ce que c'est une infection. زعما كي تكونوا فاهمين ال cours غايه هادو les TD vraiment يجوكم gâteau, c'est bon. بالنسبه صح, bon, هادي c'était pour grosso modo pour les cours. بالنسبه les sources, عندكم beaucoup de sources, mais جماعه ما بقالكمش بزاف الوقت, ما تكثروش على روحكم les sources. كاين des sources مطردقين كيما KB شباب بزاف تشوفوا, بصح KB غير l'anémie بالك فيها 40 ورقه ولا, donc وما عندكمش الوقت وما كونش des spécialistes, donc évitez زعما les sources. ال cours تاع les profs, quelques vidéos بزاف عليكم. كاين هاد le livre ثاني il est excellent تاع référentiel en hématologie, هذا شباب بصح كيما قلت لكم زعما ما تضيعوش الوقت بزاف parce que عند فيه beaucoup de détails et cetera. Les vidéos تاع ابراهيمي بزاف عليكم. صح, ensuite عندكم على قلت لكم حلوا les EMB. صح, d'ailleurs تاع موستا تاع هذا العام راه disponible, من بعد ان شاء الله غادي ن publier تاع موستا تاع هذا العام شباب, cours TD مخدوم غايه. صح, على قلت لكم حلوا les QCM parce que des fois les profs يتبدلوا entre les années. صح, ce qui fait que des fois prof support تاعها يكون ناقص ولا prof par exemple قديم support تاعها معمر. انت كي تشوف QCM ما تعرف تجاوب, ت paniquer تقول شو هذا, alors que على بها alors que ال support تاع prof ناقص. لا غالب طاح فيك العام prof support تاعه ناقص, على بها الا تحل QCM تقدر les astuces. حنا العام اللي حنا نعقل كنا نقرو par exemple حنا هاد section B نقرو من ال support تاع section C ولا من ال support تاع section A باش نقدو نجاوبو. Par exemple thalassémie, des fois thalassémie حنا ما قريناهاش comme cours, mais تلقى beaucoup de questions اللي vraiment ما تقدش تجاوب الا تكون عندك déjà une idée عليها. حنا dommage ما نقروهاش comme ولا la drépanocytose par exemple, يقول لك thalassémie monozygote, hétérozygote, شي la différence بيناتهم, وين تنديرو une splénectomie, est-ce que la drépanocytose touche les enfants, est-ce que la drépanocytose attaque le rein, par exemple la maladie des agglutinines froides, la cryoglobulinémie. هادو كاع يبانو لكم bizarre, بصح à force que تحلوا les QCM ça y est يولوا يجيكم logiques, parce que كيما قلت لكم ça diffère entre les profs. وهنا par exemple هنايا l'immunocytochimie et cetera, هادو كاع capable ما تلقاهمش في ال cours تاع ancien ولا في ال cours تاعكم, mais كاين في les QCM parce que الغالب les profs sont différents. وهذيك la banque تاع ابراهيمي من بعد ان شاء الله غادي ن publier ها يعاودوا منها بزاف. صح, هادو حلو هادو les EMD راهم كاينين في la page تاع système modulaire كاع, و d'ailleurs مخدومين غايه ماشي مصورين ولا تقدموا ت imprimer وهم. وعلى قلت لكم شوفوا par exemple هنا باش تعرفوا pratique كيفاش يجي. Par exemple هنايا عطاهم un hémogramme وقال لهم interprétez. جماعه ما تنسوش calculatrice نهار l'examen. صح, par exemple هنا صح هنا عطاهم واجد, généralement يبدو واجد, mais نتوما au cas où par exemple هنا باش تعرف l'interprétation كي دايره اني منها باش تقدو ت mémoriser و باش تقدو تجيكم ساهله, منها راكم تحفظوا غاية ال cours وتعقلوا على هذوك القوانين et cetera. Par exemple هنايا كاينين كاع par exemple تاع برومو 2014 2015, je pense les 3 sections كاين l'examen تاعهم هنايا, parfois même avec ال corrigé. Par exemple هنايا des cas cliniques et cetera. Par exemple هنايا bêta thalassémie hétérozygote, anémie inflammatoire, anémie. هنا c'est لو كان ما تكونش par exemple لو كان ما تقروش في ال cours تقولوا غير تالاسيمي ما غاديش تقدروا تفرقوا ما بين hétérozygote et cetera. Par exemple les valeurs تاع l'hémoglobine et cetera, hémoglobine A1, hémoglobine fœtale. Parfois حنا je me rappelle ال cours تاعنا ما كانوش فيه هاد الصوالح, on était obligé باش رحنا شفنا d'autres cours باش قدينا نجاوبوا. Par exemple هادو les antigènes et cetera, les cross-match, le test de Coombs. كاين la vidéo تاع ابراهيم elle est excellente, même elle est excellente تاع test de Coombs direct et indirect, تفهموا كاع ال principe تاع le test. Par exemple هنا كيما قلت لكم la drépanocytose, thalassémie et cetera, وهي رايحه زعما vraiment ça vous aide vraiment. كاينين même اللي راهم بال corrigé la plupart. صح, ensuite كنت باغي نقول حاجه على بالنسبه لل digeste, تقدروا تحلوا digeste, c'est un plus pour vous, mais انا je vous conseille جماعه ماش باقي لكم الوقت بزاف, حلوا غير les EMD بزاف عليكم, عندكم مخدومين غايه, imprimer وهم كاع اللي يعاودوا منهم. صح, même هذيك la banque تاع ابراهيمي. صح. وكاينه حاجه بغيت نقولها avant de conclure، بالنسبه لل stage اللي تقدروا تروحوا ديروا stage، parce que vraiment زعما على بالي بلي ما كاش الوقت، بصح معليش تقدروا كاع même ال module après ال module كيما في l'UHU كاع les résidents عاقلين et cetera، باش تفهموا، باش تقدروا تميموريزو، par exemple تشوفوا des cas cliniques، les abcès profonds، voilà، تفهموا غاية، même تميموريزو les valeurs. حاجه كي تشوفها في ال pratique تعقل عليها، par exemple la VS c'est quoi et cetera، كي تكون طالعه la CRP، les procédures كيفاش تاليميني et cetera. كاين ثاني واحد الفيديو شابه بزاف، je conseille تقرو زعما تضربوا عليها طله، الفيديو تاع دكتور استوس، راه حاط فيديو، sinon بعد نخليها في description، ولا راه حاط فيديو على l'anémie، كيفاش interpréter anémie، كيف anémie microcytaire hypochrome، anémie macrocytaire et cetera، كي دير وين تدير biopsie، وين تقول aplasie médullaire. C'est une vidéo excellente، شابه بزاف، je vous conseille تشوفوها deux trois fois، parce que vraiment باش تقبلوا رواحكم كيفاش تولوا تاناليزو un cas clinique. D'ailleurs je vous conseille في l'hémato الا تحلوا beaucoup beaucoup de cas cliniques باش تولي تجيكم سهله. و en fin de compte، système de correction c'est partiel، ما تخافوش منها، تقدروا تبلعوها facilement في هادو les 2 semaines، تقدروا تقروها كاع، تكملوا les cours، ماشي حاجه واو اللي تخلع. C'est vrai فيها beaucoup de détails، mais اللي يقرا يدي، ولا ماشي حاجه مستحيله ولا normal. C'est un module qui est facile، parmi les modules les plus faciles في 5e année، و intéressant، تسحقوه بزاف. Même هادو l'anémie تعاودوا تشوفوها في ال pédiatrie، probablement في d'autres modules ان شاء الله. هذه هي، bon courage à vous tous، وربي يسهل، وكاش حاجه ولا تسحقوا كاش source ولا رانا هنايا، بالتوفيق.